صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله. Oka, umi-umi, teungku-teungku, bacut duek-duek beugöt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan cit bak jalan, beutrok keunan mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adak meudeh cit, meunyoe dubnoe meusapat teuh, nyan mantong taulang-ulang geuleu. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi ba'asa fina rasulahul karim, salawatullahi wa salamuhu ala asyrafil mursalin wa khatamin nabiyyin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin, Allahumma amin. Marilah pertama-tama kita memuja dan memuji Allah, di mana pada malam yang bertuah ini, atas izin-Nyalah, seorang dua kita telah pada hadir di sini untuk mengikuti sebuah acara yang dilaksanakan oleh anak-anak kita di TPA ini. Semoga acara ini membawa barakah pada kita semua. Selawat dan salam tak henti-hentinya kita doakan keharibaan junjungan besar kita, Nabi yang sangat kita hormati, Nabi yang sangat-sangat kita cintai, yaitu Muhammad ibni Abdillah. Juga selawat dan salam tak terlupakan kepada semua sanak famili Nabi dan para sahabat-sahabatnya sekalian. Yang terhormat, pertama-tama kami sampaikan kepada Abu Pimpinan Dayah Mudi beserta Umi dan semua staf pengajar, baik ustaz maupun ustazah. Yang terhormat para dewan guru TPI, TPA beserta komitenya, Bapak Keuchik, Imam Meunasah, dan semua orang-orang tua kita di Medan Jok ini, baik sebagai pemuka agama, pemuka masyarakat, pemuka adat, juga para cerdik cendekiawan semuanya. Juga tak terlupakan penghormatan kami kepada semua pemuda dan pemudi yang telah berkenan datang menyimak dakwah Maulid pada malam hari ini. Juga kepada teungku-teungku nyang ka neususah payah neujak keunoe, nyang ulôn tuan pih hana teujalok, nyoe lôn pike lôn malam nyoe lôn keuneuk haba ngon aneuk miet. Rupanya ureueng chik godong. Ya, buka jeuet cit. Keu keudroe neupi mandum lôn ucapkan penghormatan. Nyang keunoe yub tenda nyan na deuh su yupo keunan. Na deuh su keunan. Meuhana beujarak lom neuduek. Beujeuet cit, ubé-bé deuh laju. Kemudian, terima kasih banyak lôn sampaikan kepada Teungku pengantar acara. Oh, oi. Nyang bak malam nyoe ka geulakée langkah ulôn tuan, tuk dong siat dikeue mak dan ayah, adik dan abang, serta kak-kak mandum, juga teungku-teungku sekalian, untuk menyampaikan ceramah Maulidin Nabi. Ya, sebagai gayung bersambut, kami menyambut dengan insya Allah dan akan kami laksanakan acara ini tentu sekedar pengetahuan yang kami miliki. Namun, sebagaimana biasa, kulakée meuáh lé bawai that. Kadang teuk na bahasa nyang hana patôt, na tutoe nyang kureueng mamèh. Bak kata orang, kalaulah telanjur tutur berkasar bahasa, nyan umi-umi awai that lôn lakée meuáh. Nan deungoe keunan. Nyan hana lôn sengaja. Sebab nyang namanya teungku, pane na geujak marit nyan nyang hana patôt. Meunyoe pih na, teuntée hana geusengaja. Kareuna nyan lôn lakée meuáh bak awai. Lagée lôn peugah, di mudi cit nyang ka lheueh. Nyoe ék jeuet bék neuseuôt, tiada maaf bagimu. Nah, bék neuseuôt nyan. Ka lôn peugah idéh uroe jih watée nyang ka u likot. Teuulang lom keunoe. Kemudian, nyang keudua, lôn lakée meuáh, lôn hana treb lôn dong sinoe malam nyoe siat mantong. Sekedar geutanyoe hôi malaikat keunoe mangat geujak catat geutanyoe sidroe dua nyang ka tahadiri acara Maulid. Tajak peungon aneuk-aneuk geutanyoe TPA malam nyoe, sehingga acara nyoe bak geutem tuléh lé malaikat beujeuet keu ibadat geutanyoe mandum keupada Allahu Taala. Phon lom kadang na lam kawan sinan na nyang gohlom na ibadat meukeupon keucuali barô malam nyoe mulai. Lam ramé-ramé na teuntée. Lom pih meunoe Teungku. Lôn pike keupeue teuma panyang that jak seumeugah. Kadang na nyang kheun lam kawan, "Alah, meuceuramah Maulid, siapa yang tak pernah dengar?" Konon lagi penceramah ini bukanlah orang asing. Memang sudah merupakan orang dalam di Bideuen Jok ini. Adam deh simalam nyoe, bék ulôn seumeugah pih. Adam deh lôn ék mantong lôn dong sinoe siat. Idroeneuh neungieng ateueh lôn, ilôn lôn ngieng ateueh droeneuh. Lheueh tameungieng-ngieng, tameuwoe-woe, seuleusai acara. Dak meudeh meunan mantong. Teuma teuingat lôn, nyoe lôn peugét lagée nyan hana mangat. Kon hana mangat ngon droeneuh, ngon droeneuh peue urosan. Malam nyoe meurumpok singoh beungoh na meuteumé lom. Nyang nyoe lôn hana mangat ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab meunyoe lôn ék lôn dong siat hana lôn marit meusipatak, lôn ngieng sigoe wie sigoe uneuen lôn treun lôn woe, pasti singoh Tuhan geutegur lôn bak uroe kiamat. Geukheun bak lôn lé Tuhan, "Oh Muhammad Nur." Aneuk miet, aneuk miet TPA di Mideuen Jok teuundang gata untuk peugah riwayat Maulud Nabi geunaséh lôn. Tapi sampoe até taék tapeudiyom hana tamarit meusipatak, tangieng sigoe wie sigoe uneuen lalu turun. Apa sih urusanmu? Kalau lah lagée nyan Tuhan geutegur lôn uroe akhirat, mau saya jawab apa ketika itu? Maka untuk tak terjadi demikian, izinkanlah bak malam nyoe biôk sapeue mantong peue nyang na mudah. Apalagi kehadiran lôn keunoe malam nyoe, hai Pak Keuchik, hana sa lagée uroe jih kon, karena saya memang sudah tidak seperti dulu lagi. Ka tuha, ka tuha, meunan, Pak. Ya, meunan. Hadirin, tapi kalaupun tidak berpanjang lebar membentang urai, namun satu yang wajib diyakini, yaitu peringatan Maulid adalah peringatan penting di teungoh-teungoh geutanyoe umat Islam. Meudum dub nan sabe tapeugét perayaan peringatan Maulid. Na cit ureuëng tuwoe keupada Nabi Muhammad, walau meunyoe hana. Ha, maka oleh karenanya, taulangi bahwa peringatan Maulid adalah peringatan penting yang harus taperingati lé geutanyoe mandum. Aja po, hana deungoe keunoe nyoe. Hana deungoe nyoe. Meunyoe na deungoe, pakon dideuh su sinan keunoe. Peue karat-karat peugah haba malam nyoe, nyoe. Nyoe peugah haba sinan, bèk peugah haba kosong, lakée mik lé keunan. Habéh sinan teuk neupulang keunoe. Nyan, nyan. Nan deungoe lé peue hana nyoe. Nyang ka lôn tupat malam nyoe hana rab sagai até lôn keudroe. Oh, keuneuk aju. Lôn tanyong bak droe na jumpa hai, na ngieng keunoe. Peue adak kira keu na Tuhan geupeulahé Nabi Muhammad. Na perayaan Isra Mi'raj. Hana seuôt lagoe. Adak sakira keu na Tuhan geupeulahé Nabi Muhammad, na peurayaan 1 Muharram. Adak sakira keu na Tuhan geupeulahé Nabi Muhammad, na peurayaan Nuzul Quran. Jangankan itu, lat batat kayu batu pun tak kunjung ada, kalau memang Muhammad hana geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan, menyambut uroe kelahiran Nabi adalah sangat penting bagi geutanyoe mandum. Nyan berdasarkan firman Allah dalam sebuah hadis, yakni hadis kudusi, "Laulaka, laulaka, laulaka, ma khalaqtu hadzihil aflak." Tuhan neupeugah, "Hai Muhammad, adak sakira kon kareuna gata, adak sakira kon kareuna gata, lhée goe neuulang-ulang lé Tuhan. Adak sakira bukan karenamu, Muhammad, demi diriku takkan kuciptakan alam semesta ini." Meunyoe meunan memperingati hari kehadiran beliau ke alam maya pada ini adalah merupakan hari penting yang sepatutnya kita peringati. Ya, meunan. Karena acara malam nyoe acara penting, hana lôn jeuet peugah ilée, kecuali lôn titip peusan ilée bak droeneuh beuet malam nyoe. Ha, peue peusan? Na lhée boh peusan ilée. Ha, ban. Na deuh deungoe keunan? Na deuh deungoe keunan? Peue peusan jinoe? Pertama, marilah keuhadiran droe-droeneuh nyoe keunoe mandum bak malam nyoe yaitu untuk tamanfaatkan watée nyoe beugét. Nan deungoe nyoe. Seuhingga bék trok geutanyoe keunoe tawoe eunteuk rugoe hana sapeue manfaat. Maka mari geutanyoe manfaatkan waktu ini dengan sebaik-baik. Meunyoe ék jeuet, bék sampai teujadi sinoe peue nyang peureunah ikheun lé sidroe seuniman ulông di tahun 50-an tempo dulu, yaitu P. Ramlee. Peue ikheun lé jih uroe jih, ingat lôn uroe jih, yoh muda-muda lôn, pernah lôn nonton saboh filem. Nama filem nyang jilakon lé P. Ramlee, Pungguk Merindukan Bulan. Dalam filem nyan, imarit lé jih. Ha, peue imarit? Ha, meunyoe teujadi peue nyang imarit lé jih malam nyoe, bak keubiet geutanyoe rugoe. Kiban marit jih, alhasil, balik hasal. Alhasal balik hasil. Walhasil cari pasal, satu pasal pun dak hasil. Kalau ini terjadi, bak rugi kita semuanya. Marilah kita datang mencari hasil, jangan mencari pasal. Itu pertama. Nyang keudua, lôn titip peusan bak droeneuh beuo dalam acara nyang hana panyang malam nyoe. Marilah keuhadiran droeneuh nyoe beupeunoh beursahaja. Nan deungoe ipo keunan. Nyan aneuk miet hai, nyan aneuk miet. Neupeuleueh keudeh bangai meu'en keudroe, peue neumat sinan sabe teuma, neupeuleueh keudeh. Nyoe malam nyoe hai cupo, kon teumpat peulalée aneuk droeneuh sinoe. Nyoe teumpat mendengar ceramah maulid na. Ha, aneuk miet bah meu'en keudroe. Mana boh tanda, nyan nyang penting. Ha, pakon penting, donya ka akhé. Aléh pakon hom, aneuk geutanyoe meuhi ngon aneuk gob, aneuk gob meuhi ngon aneuk tanyoe, aléh pakon hom. Nyan meunan. Sehingga malam dakwah Lhoksukon malam jih, até ka abéh dakwah, bak meukarat-karat dua geuteumeuk aneuk gob jeuet geupuwoe. Hana geuturi. Trok u rumoh, ban jaga aneuk manyak nyan meujimong lé leupah raya. Sampai payah plueng bak teungku keuchik, jak peugét pengumuman, "Hai soe na meutuka aneuk." Habéh gura di malam nyan. Nyang jeuet paleng lam kantô ramé beuna bu tanda. Bukan. Nan deungoe keunan wahana. Hai, peue teungoh keuhadiran droe, peusan nyang keudua, keuhadiran droe keunoe malam nyoe beupeunoh beursahaja. Keupeue? Supaya mangat jeuet buet nyoe beutôi-beutôi keu buet ibadat. Bahkan han jeuet keu ibadat meunyoe hana beursahaja. Lôn tanyong bak droeneuh hai, até neukeuneuk seumayang, na neukheun saja lôn seumayang? Até neukeuneuk puasa, na neukheun saja lôn puasa? Até jak u haji, na neukheun saja lôn jak u haji? Pajan? Teuma hom ilée. Pokoknya, tamarit sahaja-sahaja. Mangat jeuet nyan keu ibadat. Meunan cit acara malam nyoe. Kon acara main-main, nyoe acara ibadah. Han jeuet keu ibadah meunyoe hana beursahaja. Maka lôn harab keuhadiran droeneuh keunoe malam nyoe beubeursahaja. Nyang keulhée lôn wasiet, ha, lôn keulhée lôn harab bak droeneuh meunoe. Nyan ban. Tapi malée lôn peugah. Hak keudroe lôn, meunoe lôn peugah bak droeneuh. Di mana lôn harab peusan nyang keulhée, penceramah ini neusayangi. Hana deungoe, ya? Ulôn kheun tanyoe, penceramah ini neusayangi. Pakon, bagaimanapun pandainya orang berceramah, kalau dasar orang tak enak ditengok, pasti tak enak juga mendengarnya. Maka karenanya, harapan penceramah ini disayangi. Hadirin dan hadirat yang terhormat, kembali pada persoalan pokok geutanyoe. Malam nyoe adalah malam acara memperingati Maulid. Sehingga itanyong lé gob bak geutanyoe, Teungku, keupeue lé tapeugét maulid? Teuntée jawaban jih hana laén. Lagée ka tabeuet-beuet bak kitab, ka tapeugah-peugah bak gob, meunyoe deuh tabeuet peurokon. Peue? Harapan satu-satunya yang pertama adalah taharap syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang bak saboh uroe hana po sinyak keuneuk bantu geutanyoe, Umi. Hana po sinyak keuneuk bantu geutanyoe, hai Teungku meutuwah, bak uroe kiamat. Hanya pertama-tama adalah Nabi Muhammad. Lôn teuingat lôn that bak watée nyan. Neuti keuneuk ngon, teuingat lôn that bak watée nyan. Watée kiamat ka geupeudong lé Tuhan, Tuhan geukheun bak malaikat, "Hai malaikat Lôn, ka abéh meusapat mandum makhluk Lôn keunoe." Hana deungoe lagawa. Nyan ban. Sehingga ka abéh meusapat. Sehingga teuingat lôn meunoe. Na saboh deret bak teungoh-teungoh padang mahsyar, cukôp gét-gét kursi meuatô mandum. Malah bak teungoh na kursi agak manyang. Nyan teumpat duek nabi-nabi mandum. Nah, 313 droe nabi nyang beupangkat rasul teumpat duek ureuëng nyan mandum. Nah, meunan jih. Tuhan geutanyong, "Eh, malaikat Lôn, ka abéh makhluk Lôn mandum u padang mahsyar?" Geupeugah lé malaikat, "Ka abéh." Tuhan neukheun, "Nuraka pat?" Oh, nyan Tuhan pu nyang hase tak cok, cukôp juak. Nyan, ban, oh, mana hana jadeh sidang. Maka geujok ranté lé Allah Taala keupada malaikat, geuyue ikat nuraka, geuyue ba keunoe padang mahsyar. Beuikat tu, nyan ban cukôp kleuet nuraka. Oh, ban deuh eu geutanyoe lam padang mahsyar, ubé raya ikheun lé nuraka, "Saya lapar, kini kutengok makananku banyak." Dah makanan jih, teuntée geutanyoe manusia. Tuhan peugah lam Quran, "Waquduhan nas wal hijarah." Eumpeuen nuraka adalah manusia dan batée. Hana deungoe, ya? Eumpeuen nuraka manusia dan, jak jok jeumpung keu nuraka, keupeue? Nyan bukan keu nyang batée hom ilée, bak peukara tateuet nyan. Nyang persoalan bahwa eumpeuen nuraka manusia. Ha, meunan ilée. Hadirin berbahagia, ban deuh ikalon geutanyoe, jihong-hong nuraka deungon peunoh juahnya, seuhingga teuingat lom bak watée nyan. Nyan. Hai, teuingat lom tabaca kitab, nyang geupeugah lam kitab nyan. Teuingat lom tabaca kitab, kon na lom bak watée nyan. Ha, meunan. Hadirin berbahagia, oh, ban geu-eu nuraka cukôp juah lé Nabi Adam, gobnyan ilée peusoh kursi. Makruh geuplueng. Mandum tanyong tu, hai soe geuplueng? Oh, ban takalon, oh, nenek Adam sudah lari. Lari ke mana? Rupanya geujak meugantung bak aras. Sira geumeugantung geukheun, "Oh Tuhan, meunyoe dok nan gana nuraka hai Po, hana soe keumeuteun. Ilôn uroe nyoe éh seulamat droe lam mantong rayeuk tuah. Soai umat ka lheueh kupeugah bak patéh, peue lôn lom." Geumeugantung bak aras tadi. Nyang meunan, ikheun nyan teuingat geupi na salah geubacut ngon Tuhan uroe jih. Padahai salah nyan ka geupeumaáh lé Allah. Tapi até ka lam nuraka, langsung ka barô lom salah nyan di geu-eu. Nah, nyang meunan ilée. Nah, na seusah cru geuplueng lom. Ka Nabi Ibrahim, ka takalon Nabi Ibrahim, mumpung ka hana geuturi lé ureuëng. Pakon Nabi Ibrahim mirip that Nabi Adam. Hana neueu, ya? Nabi Ibrahim mirip that Nabi Adam. Nah, meunan lagi. Hadirin terhormat, geumeugantung bak aras lawét nyan. Geukheun lom, "Ya Allah, meunyoe dok nan gana nuraka, ya Allah, hana soe keumeuteun. Éh seulamat droe lam mantong uroe nyoe rayeuk tuah. Keusoai kawöm ka lôn peugah bak awaknyan udeb pakon patéh, peue salah lôn lom." Teuingat geuh na salah ngon Tuhan. Padahai salah nyan ka geupeumaáh. Peue salah pih, peue salah Teungku, na goe. Nabi Ibrahim siumu udeb geuh pernah geumeusulét lhée goe. Pernah geubeuet dusta lhèe goe. Gobnyan nabi, tapi pernah geubeuet dusta lhèe goe. Toh geubeuet dusta Nabi Ibrahim lhèe goe? Pertama geubeuet dusta ngon ayah geuh. Pakriban ngon ayah geuh? Geukheun, "Ibrahim, untuk membuktikan bahwa engkau anakku, mari nak bersama-sama kita menyembah Tuhan." Meukeusut seumbah Tuhan, jak seumbah patong. Han geujak Nabi Ibrahim, iya geupakat. Watèe geujak paki lé seumbah patong. Sehingga hana alasan lé keudéh keunoe, ubé raya geukheun, keuneuk trok, keuneuk trok. "Ayah, perutku sakit." Geupeugah sakét pruet geuh. Adak hana sakét pruet geuh. Geupeugah sakét pruet geuh. Nyan bang. Daya bak droen. Mat na salah Nabi Ibrahim. Ai, soe göt geupeugah sakét pruet ngon seumbah patong? Tak seumbah patong. Oh, la ilaha illallah. Göt peugah sakét, nyan geumeusulet phon. Oh, nyan geumeusulet nyang keudua Nabi Ibrahim, ada gobnyan nyang reuloh tuhan-tuhan awaknyan dum, nyang reuloh beuleue patong. Nyan. Kemudian, watèe woe raja bersama rakyat lam saboh padang, keuneuk jak seumbah Tuhan, bak itamong dalam geudong-geudong nyan, meusaboh kali Tuhan. Habéh reuloh mandum. Peugah lé gob, "Nyoe si Bu Ibrahim." Nyan ban. Maka ihôi Ibrahim lé Namrud, "Keupeue kajak panco Tuhan kamoe kah?" Geuseuôt, "Hana ilôn." Pakon jiganco? Atai gata lé gata Tuhan na rayeuk na ubeut, nyan kamoe hok sirayeuk, kayée ambo nyang ubeut. Nyan ban. Peue salah lôn? Nyan ban. Nyang beuna. Padahai bukan nyan nyang geumeusulet. Nah, geumeusulet nyang keulhèe, padahai nyan peurumoh geuh. Nah, putroe Sarah peurumoh geuh. Tapi geupeugah bak raja kon peurumoh, adék geupeugah. Pakon geupike ngon geupeugah adék, hai peukaru barangkaho. Sabab ureueng item maté bela adék. Tapi tapeugah peurumoh, han teutem maté, hana nyan na laén. Nyan nyang meunan ilée. Dan geupeugah teuk, ha, geupeugah teuk adék, padahai peurumoh. Siumu udép Nabi Ibrahim na geubeurdusta, yaitu tiga kali. Hana si tanyoe, nyoe lhèe goe nyang hana. Nyang laén bandum sulet, mahom ilée. Nah, karena na pernah peusulet nyan, kan wajéb peusulet nyan. Nah, meunan. Ingat geuh, nyang keujeuet geuplueng geumeungantung bak aras ketika geukalon keuganasan neuraka nyang luar biasa. Óh lheueh nyan, ka geuplueng lom Nabi Yunus. Ah, ka geuplueng Nabi Yunus meugantung bak aras. Gobnyan pih geukheun, "Ya Tuhan, ilôn seulamat droe lôn mantong, rayeuk tuwah, ya Tuhanku." Oh, takheun, ka lôn peusan amanah-amanah droe bak kawöm. Hai patéh peusalah lôn. Ilôn kok bina keumampuan. Gobnyan pih pakon na salah geuh, ingat keudroe geuh. Peusalah geuh, pernah geukeubah kawöm uroe jih, geuplueng. Keutika ka deuh kalon tanda-tanda bala ka na, nyan ban geukheun bak kawöm, nyan urusan gata. Nyan ban galom peugah bak lôn meuiman macam-macam, han tapatéh, nyan bala ka trok. Geuplueng keuh, geukeubah kawöm geuh. Nyan ban jih. Teungoh-teungoh kawöm meukeuheundaki gobnyan, gobnyan ka hana lé. Nyan ban. Makanya geurasa beusalah. Makanya geumintoe bak aras, geukheun seulamat droe lôn mantong, rayeuk tuwah uroe nyoe. Mandum nabi ka abéh plueng. Nyan keuh sinan deuh takalon, sidroe teuk tok tinggai ateueh kursi, nyang manyang bacut ngon kursi gob. Lôn teuingat lôn that nyan. Ha, sot nyan keuh Nabi tanyoe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutreun ateueh kursi bacut-bacut, bacut-bacut geutreun. Geudong dalam lapangan Padang Mahsyar. Geujangak u langét geukheun, "Oh Tuhan, meunyoe dum noe ganas nuraka hai Po, han ék icul lé umat lôn. Maka oleh kareuna nyan lôn marit Tuhan, bahwa neupeuseulamat umat lôn. Meunyoe na umat lôn nyang hak tamong nuraka, bah lôn keu geulantoe, Tuhanku, bah lôn keu geulantoe, geulakée tamong droe Muhammad, peuseulamat umat." Hana bahagia, aduhai setianya Nabi dengan kita. Oleh karena itu, harapan kita tapeugah peringatan Maulid, adalah mengharap syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan hadis, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barang kasoe jipeugét peurayaan uroe keulahiran lôn kheun lé Nabi, nyan lôn bi syafaat keu jih singoh uroe qiyam. Nyan malam nyan lôn kheun hadis nyan Teungku sideh Lhokseumawe. Nyan dileuen peundopo nyan. Nyan bah lôn kheun hadis nyan, geutunyok jaroe sidroe ureuëng. Teungku, keupeue Teungku jak kheun hadis nyan keunoe? Lôn tanyong, pakon? Alah, nyan kon hadis laén. Lôn tanyong, pakon teupeu laén droeneuh? Na neubeuet? Nyan hana. Pakon teupeu laén? Geupeugah deungoe-deungoe gob kheun. Karena hana geubeuet, geupeugah deungoe kheun, meulôn peuduek teuk, hai, peue laén hadis nyan, bak laôt dilingkeue jak keunoe peue laén. Nyang laén hai lingkeue alai. Beuna laôt luwah geupike geuh nyan hadis Banda Aceh trok. Pakon tajeuet kheun meunan pih Teungku? Sabab tatanyong meunoe na neubeuet, hana geupeugah. Bukan ka teupat cok can laju. Cuman meunyoe ureuëng nyang ahli hadis kheun, na geubeuet ilmu geutanyoe na tabek balée, ilmu mustalah hadis. Ureuëng nyan kheun hadis nyan leumah seucara sanad. Nyan dua-dua blaih jaroe taakui. Ha, tapi hana teuka geukheun sigoe nyan. Pakon? Karena geupeu teuma hadis seucara sanad laén, teutapi azim cukup kuat. Makna azim, seulumpang kuat. Ai cupa hana deungoe lé, gapur ai droeneuh. Ai. Nyan, nyan ho neujak nyan. Ho neujak nyan. Buka, buka. Nyan jak, jak aju. Lôn tanyong bak droeneuh aju pai. Deungon keunoe, Saidina Abu Bakar nan turi. Saidina Abu Bakar nan turi. Na, pang rumpok? Atau keu meunan, keu meunan? Nan atau neudeungoe? Nyan, atau bak nan hantom deungoe, ka lôn bri idin ka jeuet jiwoe, berarti ka ngon kamoe droeneuh. Hantom deungoe nan Saidina Abu Bakar. Peue neukheun lé Saidina Abu Bakar? Nyan, nyan kheun gobnyan jeuet keu peunguat makna hadis nyang seucara sanad leumah. Nyan jeuet keu azim. Peue geukheun, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin nabi, kana rafiqi fil jannah." Barang siapa menyedekahkan sedirham uangnya pada peringatan Maulud Nabi, aku dan dia kelak kawan karib dalam sorga. Nyan kheun Saidina Abu Bakar. Maka takheun nyan, na cit ureuëng nyang jungkat keueng, "Teungku, pakriban Saidina Abu Bakar geutanggong gob tamong syeuruga, gobnyan ka teuntée ya." Na cit ureuëng kheun meunan jih, na kutupat ngon ureuëng tu. Kalau taseuôt watée meunan, oh, nyan bék keu Abu Bakar neukheun, keu lôn jeuet, keu teungku laén jeuet kheun mandum. Nyang bék roh takheun keu Abu Bakar. Pakon? Karena Abu Bakar ho nyang geujak na keureutah lam jaroe geuh. Jadi kheun, "Abu Bakar, nyan peue keureutah meulipat lam jaroe?" "Ha, geuploh." Oh, ban geuploh geupreuek teukeujot. Eh, SK masok syurga. Mantong udeb sinoe donya, SK syurga ka na lam jaroe geuh. Nyang keujeuet Teungku, dibuka internet, nyoe gohlom cabot tapi nyang keujeuet cukup keliru. Saboh narit geupeuteubiet lé Quraish Shihab. Beliau seorang ahli tafsir. Ahli tafsir tangguh. Tapi keliru bak geujaweueb saboh peurtanyaan bahwa kon geutanyong, Nabi Muhammad pih belum tentu syurga. Bak geuseuôt meunan ilôn teulah-lah lôn. Hadi meubahgia, hadi buka internet, www, apa? Hana teuingat lôn ina lam internet. Baik teuingat sabe maulid, baik teuingat macam-macam tu. Hadirin yang berbahagia, na 10 droe sahabat Nabi mantong udeb di sinoe donya, SK syurga ka na lam jaroe geuh. Soe 10 nyan? Nyang peurtama that Saidina Abu Bakar Siddiq, nyang keu-10 Abdurrahman bin Auf. Nyang bak teungoh, ya woe rumoh, nyang mita keu droe maséng-maséng. Nah, Hadirin nyang teuhoreumat, keumudian Saidina Umar teuingat lom. Nah, nyang keu Abu Bakar, jih ka até. Hadih nyang seucara sanad leumah meunoe. Peue lom keu Saidina Umar, "Man azzama maulidan Nabi, faqad ahyal Islam." Barang siapa membesarkan Maulid Nabi, berarti dia sudah menghidupkan Islam. Perkataan Saidina Umar nyan keuh nyang mengilhami. Akhé teupeu nyang lam Ianah keunan bak jilid keupeuet teuntang geupeugah walimah. Nyan ban. Deungon teuhoreumat, Abu Said Al-Mudhaffar diilhami lé kheun Saidina Umar. Islam teungoh meukarat bak watée nyan. Ureuëng-ureuëng salib cukôp jaya. Nah, seuhingga hana cara laén, teuingat lé Abu Said Al-Mudhaffar, kheun Saidina Umar, "Man azzama maulidan Nabi, faqad ahyal Islam." Barangkasoe jipeugét peurayaan Maulud Nabi, berarti ka udeb Islam. Teuilhami lé kheun Saidina Umar, maka Abu Said Al-Mudhaffar bak abad nyang keulimong geupeugét Maulid seucara besar-besaran. Luar biasa memang. Peue lom geuh nyang peurumoh geuh sidroe ureuëng inong nyang salihah, kaya pih kaya that. Panglima prang gobnyan watée nyan adalah Salahuddin Al-Ayyubi. Alhamdulillah, beureukat peuringatan Maulid seucara besar-besaran, salib mak dan ayah berbahagia, upeng-peng rhot, Islam menjulang tinggi. Nyan meunan keujadian, ilôn teuingat that keujadian-keujadian awai geuh nyan. Buka-buka hai. Neutanyong lom keunan, nyan peue ka neuhah neuteumanyong nyoe? Nyan peue ka neuhah peue neuteumanyong? Oh, seumeungoe. Meunyoe seumeungoe bék meunan. Geutanyoe ureuëng meuiman, tanyoe ureuëng Islam, tanyoe keuneuk seumeungoe kon tathèe, ya. Yôh gohlom tahabah, tapeuduek jaroe bak babah, tahah teubiet peureulée, ya. Eunteuk até abéh tutôp babah, peulai, tapinah jaroe. Takheun doa biôh. Ka hanjeuet teudoa laén, takheun mantong, "A'udzubillah." Nyan ka jeuet keu doa seumeungoe. Bék neuhé lam punyueng ngon neuh. Ingon keu neusangka peue neusah, heuh, geuseuôt. Alah dudoe geupeugah kon kusah hai seumeungoe. Nyan dum nan halôh agama Islam, trok bak seumeungoe na atoran. Meunyoe meunan cara malam nyoe, peue nyang meurumpok nyan ilée tapeugah, neuhah lom. Tapeugah nyan lom leubeh meunyoe ceuramah. Hadirin berbahagia, lôn tanyong hai Saidina Ali nan turi. Saidina Ali nan turi. Soe di Nabi keu Saidina Ali? Sahabat. Nyan Nabi ka jeuet keu Nabi sebelum itu. Soe keu Nabi Saidina Ali? Meulintèe. Meulintèe lé geupeukawen ngon nyak ma. Ya, malam nyan. Alah, kan adék di Nabi keu Saidina Ali. Tapi kon adék aneuk yah geuh. Adék aneuk abuwa geuh. Kareuna Nabi keu Abi Thalib abuwa geuh. Kon apa? Pakon? Nabi hana apa geuh. Pakon? Mandum aneuk Abdul Muthalib nyang paleng tulot Abdullah. Berarti nyang laén mandum aduen. Maka aduen yah teuh. Nyan takheun apa? Na harapan keunong padub. Abuwa geuh. Nyan, Ali aneuk abuwa geuh, kon adék geuh teuh. Dudoe geupeukawen ngon nyak ma. Nyan barô jeuet keu meulintèe nyang paleng geusayang pih. Ka lagèe droeneuh meulintèe, siai éh meulintèe rumoh, cit kana peue nyang poh kuréh, grek, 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 bak jeundela meulintèe éh. Tiah tuan piroh, jak mita bruek geujak khok ngon palèe bak ulèe meulintèe éh. Até hamé eu aneuk geuh geupeugah hana gèt akai meulintèe. Até gobnyan ma tuan hana gèt beurangui. Até lôn kheun na keunong dua droe nyang meunan. Hana ka? Sabab hana keu jeuet kheun, ha, pane jeuet kheun, ha, aneuk batèe bloe teuh. Kon nyan lôn keuneuk peugah. Phon kheun lé Saidina Ali, "Man azzama maulidan Nabi, la yakhruju minad dunya illa bil iman." Barang siapa membesarkan peringatan Maulud Nabi, dia tidak akan mati kalau bukan bersama-sama dengan imannya. Artinya, Salah saboh cara untuk peuseulamat iman adalah membesarkan perayaan Maulud na. Nyan ban gah Saidina Ali. Meunan cit neukheun lé Saidina Utsman, pun neukheun lé droeneuh nyan, barangkasoe peugöt perayaan Maulud Nabi, geubri pahala keu jih pahala syahid lam Prang Badar. Jak bak Prang Badar jeuet ureueng jih sahabat, tapi pahala syahid lam Prang Badar geujok keu ureueng peugöt perayaan Maulud Nabi. Nyang meunan geukheun lé Saidina Utsman, meunan cit pahala syahid lam Prang Hunain. Nyan ban, pat tateupeue tanyoe nari nyan, watèe tabaca kitab, le that kitab. Antara laén lam kitab Nikmatul Kubra Alal Alam, karangan Syekh Ibnu Hajar, na geupeugah tanyan. Keumudian dalam kitab Madarijus Su'ud, karangan Syekh Nawawi Bantani, ureueng Banten, tapi rayeuk di Mekah. Malém that, sehingga ulama-ulama Mekah yang semasanya memberikan gelar kepada Syekh Nawawi Bantani Saidul Ulama. Ha, ban. Le that geupeugöt kitab, masuk lagèe Tanqihu Qaulil Hasis, nyan adalah kitab nyang geupeugöt lé Syekh Nawawi Bantani. Ha, ban. Alhamdulillah, lôn jak u haji thôn nyang ka lheueh. Na ngon sidroe Makkah, geutanyong bak lôn, "Teungku, Pak Ustaz, berapa kali saya ke Mekah?" Lôn peugah lom, "Meunyoe haji, ka nam limong goe, meunyoe umrah, ka nam nam goe." Pernah ziarah sama seorang ulama Indonesia, Syekh Nawawi Bantani. Mupreuek teukeujot lôn, pakon, cukup le kitab nyan lôn baca ka barokon. Hana teuingat lôn sampat kubu jak ba teuh, hana jiôh ngon kubu Sayyidah Khadijah. Ah, hantom peugah baroe-baroe hana neujak lom. Hadirin yang terhormat, lam kitab gobnyan geuseubut peurkataan-peurkataan guna wadum. Ka habéh nyan. Hadirin, meunyoe nan, le lom sahabat laén nyang kheun, takheun nyan peuet droe pakon, nyan cukup kuat, sabab ureueng nyan mandum geukheun Khulafaur Rasyidin. Nyan meunan. Nyan mandum jeuet keu peunguat hadis nyang seucara sanad memang leumah taakui, bèk takheun maudhu' ilèe. Karena na nyang kheun maudhu' cit, tapi seucara sanad leumah, tapi na peunguat kheun-kheun ureueng nyoe mandum. Meunyoe meunan, seucara sanad memang leumah, teutapi seucara makna memang kuat. Maka dikuatkan lé kheun-kheun ureueng nyoe mandum. Nyan meunan. Keumudian, lôn ulang ata nyan Teungku Blang Pidie. Na ka lôn peugah bunoe bak Thailand, lôn ulang sidroe teuk Blang Pidie. Laén lom peurtanyaan sideh. Peue peurtanyaan ideh Teungku? Nyang ureueng nyan ka geukheun bahwa peuringatan Maulud beutôi-beutôi nyan bah itu keubajikan. Meunyoe nyan keubajikan, kamoe tanyong bak droeneuh biôh, peue tanyong? Nyang ureueng nyan yoh udeb uroe jih na geupeugöt peurayaan Maulud Nabi? Nyan nyang ka. Han tajaweueb. Sang-sang hana malém teuh. Watèe tajaweueb, bit dan tateupeue. Lôn peugah, nyoe ka nyan neutanyong, nyan bak neubi idin keu lôn, lôn jaweueb, ubé-bé lôn teupeue mantong. Nah, jeuet cit geupeugah, lôn jaweueb treuk. Sesungguhnya Abi Bakar, sesungguhnya Umar, sesungguhnya Utsman dan Ali tidak pernah merayakan Maulid ketika beliau masih hidup. Nah, ban. Nyan ka lagèe na jih. Hana pernah ureueng nyan geupeugöt peurayaan Maulud. Uroe udeb ureueng nyan uroe jih. Lôn pike Teungku, ka seb dok nyan, rupanya imeuneuek peurtanyaan. Akai imeuneuek peurtanyaan gabuk teuh. Geutanyong, Teungku biôh treuk, hai peue biôh treuk na geumiet dakwah keu ureueng nyoe lôn peugah, peue droeneuh mantong, biôh treuk mantong keuh. Peue biôh treuk boh ci, miet seumangat, miet hana iku, peugah hana. Ha, peue miet keudeh. Nyang geubaca, peue? Geupeugah teuk, nyan meunyoe ureueng nyan ka geupeugah peurayaan Maulud adalah keubajikan. Teuma ureueng nyan hana geupeubuet. Teuma hai tamong dalam saboh ayat. Lôn tanyong ayat peue? Tujoh peuplong teuk mi, mangga kheun ayat. Geukheun ayat. Teuingat lôn ayat nyan that malam nyoe. Peue ayat? Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. مقتا عند الله. Wahai orang-orang yang beriman, kenapa anda asyik bilang kebajikan tapi tanpa berbuat? Orang yang bilang kebajikan tapi tanpa berbuat akan besar kutukan Allah ke atasnya. Ureuëng nyan ka geupeugah mulod keubaikan, 'oh tanyoe ka tan geupeubuet. Nyan peue ka geupeugah barang hana geupeubuet, kabura maqtan, besar kutok di sisi Allah. Hai tamong teungku ureuëng nyan mampet lam ayat nyan. Ha, meunan nyan bang tanyong. Maka lôn seuôt sideh meuwakili teungku sinoe cit seuôt keudeh. Nyan bang. Hai tamong lé ureuëng nyoe mampet, hai tamong dalam ayat nyan. Pakon? Ka, nyang peurtama, kana ureuëng nyan kana SK masok syeuruga, peue kutok-kutok lom. Ha, nyang keudua, kon hana geupeubuet, hana geuteumé peubuet mulod di ureuëng nyan. Miseue Abu Bakar, begitu geulantik jeuet keu khalifah, begitu tugaih beurat geuemban, antara laén keutika Nabi Muhammad ka wafeuet. Na sahabat-sahabat Nabi nyang iman gohlom kong. Geukheun, ilôn nyang Muhammad nyan ka geucok pulang lé Tuhan, tuhan-tuhan nyan hana kutueng lé. Nyang bai teubiet nari, kana keucewa, bahaya keucewa. Ban jih. Kana geujak, nyoe neupiléh lôn boh, geujok jak keudroe. Até hana teupiléh, oh, jak keudroe ka cok pulang. Keucewa bu. Meunan jih. Hadirin, meunan cit teubiet suara lom bak ureuëng, yaitu ureuëng boh jakeuet, geukheun, ilôn nyang Muhammad ka hana lé, jakeuet-jakeuet hana kuboh lé. Deungon bahasa laén, begitu Abi Bakar dilantik menjadi khalifah, maka begitu lahir dua boh keulompok. Keulompok pertama, keulompok murtad. Keulompok nyang keudua adalah keulompok ureuëng han tem boh jakeuet. Maka tugaih Abu Bakar hana geuteumé peugét mulod. Pakon? Nyan ilée tugaih nyang paleng brat. Sehingga geupeusadar meunoe han item, geupeusadar meudeh han item, teupaksa Abi Bakar geupeugisa budé ateueh ureuëng murtad, geupeugisa budé ateueh ureuëng han tem boh jakeuet. 2 thon geumat khalifah, man 2 thon hana tuntas peusoalan nyan. Pajan geuteumé peugét peringatan mulod? Tinggai kheun gobnyan lam kitab, kitab geutanyoe beuet. Maka geutanyoe lah seulambong amanah. Lagée-lagée kheun, ilôn hana peuteumé peugét, boh, tapeugét lé gata ukeue teuma. Sang-sang meunan. Hadirin dan hadirat berbahagia, meunan di Saidina Umar dan laén-laén. Nyang peunteng beuda teupeue mantong bahwa kheun ureuëng nyan peunguat hadis nyang bunoe, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Meunyoe meunan, bék taragukan lé bahwa peugét peurayaan Maulud taharab syafaat Nabi Muhammad. Ha, meunan. Nyang keudua, tapeugét Maulud keupeue? Untuk tasyukuri nikmat Tuhan. Muhammad nyan nikmat. Muhammad nyan rahmat. Ayat Tuhan nyang peugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata, hai Muhammad, keucuali untuk menjadi rahmat bagi sekalian. Makna jih peue? Oh, meunyoe meunan Muhammad rahmat. Dalam ayat laén Tuhan neukheun, "Laqad manallahu ala," nyang droeneuh hai mata sabe teuboh seukeumong leugoe. Keunoe meungieng bak nyan. Laqad, deungoe keunoe. Laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasula. Sunggoh meudapat nikmat keu ureuëng mukmin keutika Tuhan geubangkét Nabi Muhammad. Bak saboh ayat Tuhan geupeugah Muhammad nyan rahmat. Bak saboh ayat Tuhan geupeugah nyan nikmat. Geujok keu geutanyoe hamba, keu manusia teutilée. Walau peugah rahmatan lil alamin secara umum, keu manusia nyang paleng peunteng. Peue tugaih manusia meuneurima rahmat? Peue tugaih manusia meuneurima nikmat kalau bukan mensyukuri terhadap nikmat Allah? Tapeugét peurayaan Maulud dan dasar syukur pada nikmat Tuhan. Siapa bilang itu bukan ibadat kita kepada Allah? Na lom nyang paleng peunteng bak nyan. Hai, lam kitab hadis Sahih Bukhari jilid keu-1, hadis ke-13, hadis ke-14. Nabi neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidaihi wan nasi ajma'in." Nyang ban neukheun keundoe Nabi, "Hai, hai umat lôn, hana iman sidroe-droe gata. Meunyoe keu lôn hana jigaséh, beuleubeh bak jigaséh keu ma, beuleubeh bak jigaséh keu yah, beuleubeh bak jigaséh sigala nyang digaséh." Makna jih peue? Meunyoe saboh até hana gaséh keu Nabi di ateueh sigala-gala gaséh, geuyue tunyok idong ureuëng nyan lé Nabi, dia bukan orang yang beriman. Hana deungoe nyoe? Nyang keujeuet dalam dakwah biasa lôn tanyong, meunyoe meunan, teubai gaséh teuh keu Nabi tanda teubai iman. Na neudeungoe peue hana? Lipéh gaséh neuh keu Nabi tanda lipéh iman. Na neudeungoe peue hana? Hana meuneuteuoh pih gaséh keu Nabi, tanda hana meuneuteuoh pih iman. Maka lôn tanyong bak droeneuh, idroeneuh teubai atawa lipéh? Hai, kan dipike ho laén ilée ni. Ho lé, ho lé meulayang pikeran. Nyan kan meusalah dong ke? Lôn kon nyan, kon nyang droeneuh pike nyan. Nyang sinan salah sabe, droe neujak bak dakwah, nyan keuh neupike kon ata geupeugah lé teungku, sambong pike keu droe. Nyan keuh saban that lagée lôn peugah malam jih hidayah, nyang ka lheueh. Peue lôn peugah ka lheueh hidayah, lôn ulang biôk malam nyoe. Keunan tingan sidroe ureuëng inong geujak udang lakoe, lalu peugah keu droe. Sinoe lalu peugah ka. Alah, habéh gura sinoe droe nyan. Teungoh geujak-jak udang lakoe geuh, peurumoh geujak ilikot, lakoe geujak ikeue. Rupanya, deuh geu-eu lé peurumoh geuh, luweue lakoe geuh beukah. Ai beukah luweue luwa. Jak luweue dalam, paléng deuh, luweue luwa beukah. Geukheun lé peurumoh geuh, "Abang, abang." "Peue?" "Luweue neubeukah goe likot." Geuseuôt lé lakoe geuh, "Oh, meupakéng beukah ka hana tacok." Na salah nyan? Na salah nyan? Luweue neubeukah, geuseuôt, "Pakéng beukah ka hana tacok." Na salah? Dudoe geukheun teuma, "Meunyoe meunan meunoe, ata ka tajak u blang, tajak laju u blang keudeh, eunteuk teuh lôn woe, lôn suet mangat tacok." Ka geujak meunan. Leuhô uroe geuwoe. Rumoh na dua boh, rumoh dapu miyueb, rumoh Aceh manyang. Nyan, di lakoe geuh geuék laju keudeh u rumoh Aceh. Nyan ban. Di peurumoh geuh geujak makon keudeh. Teungoh-teungoh geumakon trok jamé. Teungoh-teungoh geupeugah haba ngon jamé di peurumoh, geukheun lé lakoe geuh ipat bak rumoh manyang, "Ho ka teuma ih, luweue ka kusuet." Di jamé bulat geuwoe. Jak peugah bak gob lom, hana gob sagai tutôi, keu-keu geutanyoe nyang kon-kon nyang meututôi. Ka dia meusalah ureuëng marit, ata jamé nyang bangai. Buet kon-kon lagée nyan, ho ka teuma luweue ka kusuet, keupeue geusuet? Keupeue geusuet? Geucau. Alah, ijamé hok nyan lagée nyan sibunoe droe. Peugah dah hana gét tutô gob. Teubai gaséh teuh keu Nabi tanda teubai iman. Lipéh gaséh teuh keu Nabi tanda lipéh iman. Hana meutateuoh pih gaséh keu Nabi, tanda hana meutateuoh pih. Meunyoe meunan ketergantungan iman kita seseorang pada seberapa besar, seberapa kuat cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka taulang gasoe, taperingati Maulid untuk tapeulahé gaséh keu Nabi. Siapa bilang itu bukan perkara besar dalam agama ini? Ulôn nyang keupeuet, saboh teuk mantong tapeugah nyang keupeuet, bahwa Tuhan geumarit ngon geutanyoe. Teuntang Nabi Muhammad, Tuhan geupeutrôn marit geutanyoe. Peue? Nyang Muhammad nyan geukirém keunoe keu geutanyoe lé Tuhan, kon untuk maén-maén, tapi tugaih geutanyoe untuk tacok cuntoh bak Nabi Muhammad. Berdasarkan kheun droe Tuhan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira." Tuhan neukheun, "Hai hamba Lôn, nyan bak Muhammad nyang ka Lôn peulahé lé Lôn di teungoh-teungoh gata. Nyan sinan teumpat cok cuntoh beuh." "Cuntoh peue, Tuhanku?" "Uswatun hasanah." Cuntoh-cuntoh nyang hasanah nyang toh, nyang sabe tameudoa tanyoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Oh Tuhan, neubri keu kamoe di donya nyoe beuhasanah, neubri keu kamoe di akhirat beuhasanah. Umi, na tameudoa ngon doa nyan? Na tameudoa ngon doa nyan? Pajan? Ka nyang na seumayang, nyang hana? Tuwoe lôn, ubit ka tuwoe lôn. Adak meudeh bunoe-bunoe peugah beuntia, nyang na seumayang duek siblah, nyang hana siblah. Ngat keudroe peugah. Mai-mai bèk minah lé, ka keumeunang geuh lé. Nyan bah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Oh Tuhan, neubri keu kamoe di donya beuhasanah, di akhirat beuhasanah. Orang bertanya, "Hasanah itu apaan sih?" Han tatu'oh peulengkap pakriban makna hasanah. Keucuali takheun, meunyoe na peureulèe hasanah di donya, na peureulèe hasanah di akhirat, pat cuntoh, bak soe? Bak Nabi Muhammad. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada diri Rasulullah buat kamu adalah contoh hasanah. Muphom makna ayat peue? Meunyoe meunan Nabi Muhammad adalah patron untuk saboh kehidupan bagi geutanyoe umatnya. Peue patron? Lagèe droeneuh cok bajèe, Umi. Nyan ban, keuneuk peuduek keureutah ilèe, neusie ija bajèe lagèe keureutah nyan, nyan keuh patron. Nyoe göt patron, göt bajèe. Ha, meunan jih. Meunan keuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuma pakriban teuma tatu'oh cok cuntoh, beutaturi geuh hana. Benarlah orang berkata, "Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta." Oleh karenanya, dalam peringatan Maulud biasa tapeugah riwayat Nabi lé ngon taturi. Nyan ban. Nyoe barô taceuramah, jeuet meunoe ka jeuet. Tidur beugöt, Umi. Teungku, ka tamulai. Tapi meunoe kan, bak tamulai pih puih nyan. Salah-salah tamulai hana nampak piôh. Lé na lôn peugah bak droeneuh di dayah malam nyang ka lheueh. Lôn pidato aléh di Kota Fajar. Hana teuingat lé, aléh Kota Fajar, aléh di Blang Pidie. Ka seb hék lôn peugah haba. Ka hék lôn. Lôn tanyong jeuem bak ureueng peugöt mi. Nyoe peue poh ka, Pak? Geusilak sapai bajèe geu-eu, sang-sang biet-biet. Keu peunyakét lôn. Nyoe teungku ka 11.30. Lôn pike lôn meunoe hék 11.30 ka kon. Ingat lôn, tanyoe pih hana jeuem. Bèk gob peugah ada patéh, bak droe teubitan. Lôn patéh tu, lôn pike. Nyoe tapiôh 11.30 dakwah nyoe pat tajai ho. Hana pat sagai, hana mangat. Lôn pike, ka trok poh 1, poh 12. Nyang kana 11.30. Lôn pidato lom. Sigoe hék tu lôn pidato, Teungku. Sigoe hék tu lôn pidato, lôn tanyong lé bak bapak bunoe, "Bapak, nyoe peue poh ka?" Geu-eu jeuem, geuseuôt lom. "Nyoe Teungku ka 15 minét kureueng poh 12." Dipike lôn peue hana ijak jeuem nyan. Kana janji keudroe lôn. Poh 12, berarti 15 minét tu. Ban lôn keuneuk peugah haba 15 minét tu, hana meukaroe meu-eu likot. Deuh lôn eu jeuem hai Teungku bak meutéh meuseujid 6.30. Ya Allah. Sehingga wabillahi taufik wal hidayah hana lé langsung assalamualaikum. Teungoh lôn duek, teupike lôn. Pakon teulat that lheueh ceuramah malam nyoe hana gob beurokon. Oh, takheun hana iwoe ureuëng, kon sideh, barangkapat hana iwoe, hana si malam nyoe. Kudoe teuma lôn teumeung teungku kon salah ureuëng, salah droe lôn. Peue salah droe lôn? Lôn mulai ceuramah hana meupat, hana meupat teupiôh. Jadi meulaju pat tamulai nyoe. Atau meunoe mantong bèk lôn tanyong bak droe. Lôn mulai pat nyang heuet lôn jeuet. Jadi cit kata hana treb. Siat mantong. Pertanyaan hai cupo. Pertanyaan keunan lom hai. Nabi Muhammad soe po cucoe? Nabi Muhammad soe po cucoe? Abdul Muthalib. Nyang kadang ulôn thon nyang galue. Masa dia Abdul Muthalib? Padahai na ék-ék jah lom. Ka beu-ék jah malam nyoe keudeh. Ka hana trok leupah jak watèe, bak teungoh mantong. Hai, Nabi Muhammad nyan cucoe Nabi Ibrahim. Tapike ureueng geureueng. Cucoe Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Mak teuka peugah meunan. Jih keuh na ureueng seuôt. Ho rot teuma geumeucucoe Nabi Ibrahim ngon Nabi Muhammad. Nyang meunyoe meunan neupeugah, ka peupayah taikat kenyang tapeugah haba lom. Peue? Bahwa Nabi Ibrahim kan na dua boh peurumoh keu Nabi Ibrahim. Hana teuingat, nyoe? Na dua boh peurumoh Nabi Ibrahim. Nyan ban. Oh, na gohlom tarek, sampoe peuet, gohlom peuet sampoe nam. Até hana lé dua boh nyoe. Kai tanyoe até hana lé peurumoh phon bèk peugah haba. Ho até takat phon. Hana deungoe. Ai. Dua boh peurumoh. Peurumoh phon si aneuk raja. Ah, ban. Bak jijak, meunoe, meunoe. Keutika Nabi Ibrahim ka glah bak itot di apui, itot ngon apui hana tutong, kayèe ka abéh, ureueng itot hana tutong. Itu Nabi Ibrahim. Geureupèh-geurupoh, geureupèh-geurupoh, geubeudôh langue. Ieu lé ureueng. Oh, mantap Ibrahim nyan nyoe Nabi. Bukti han tutong. Meunan ureueng meuiman di Babilonia. Feureuman Tuhan, "Ibrahim, Ibrahim, nyoe sinoe ka na ureueng meuiman. Beudôh gata, jak bak iman peudeuh Palestina, u nanggroe Syam." Geubeudôh Nabi Ibrahim geujak u nanggroe Syam. Ilôn teuingat lôn that, nyan. Bak geujak u nanggroe Syam keudeh, nyan teutrok bak saboh nanggroe, Teungku. Nanggroe nyan teungoh na masalah. Peue masalah? Aneuk jih raja lam nanggroe nyan han item meukawen. Na gohlom peugah uroe jih ka tuwoe nyoe. Taulang, taulang lom ka tuwoe. Geukheun lé raja, "Nyak, nyak, ramé that aneuk-aneuk raja muda jak lakèe meukawen ngon gata aneuk. Tapiléh saboh neuk, lôn keuneuk beureumeunantu." Peue geuseuôt di tuan putroe, "Ayah, aku tidak ingin cepat kawin. Kumohon, biar kutunda saja usia kawin ini." Geukheun lé ayah, "Hai nyak, deungon na ureueng lakèe keuh ka tem keudeh. Dimakot lôn singoh hana lé ureueng lakèe keuh, engkau akan tertinggal. Jadi gadis lepas di sini." Gadis lepas artinya, nah. Sudah, geukheun teuma lé putroe, "Boh jeuet si ayah, meukawen lôn, lôn tem cit, tapi saboh syarat." "Peue syarat, Nak?" "Jangankan satu, dua tiga pun kupenuhi, yang penting kawin." Geupeugah teuk, "Meunoe ayah, nyan ban. Calon jodoh lôn, bah lôn piléh keudroe lôn. Sidroe meunoe mantong, ubena aneuk muda lam nanggroe droeneuh, göt kaya, göt gasien, göt aneuk raja dan sebagainya, neuundang mandum u lapangan. Eunteuk lôn jak lom jak piléh. Ayah, meunyoe roh lôn piléh kon aneuk raja, ayah jangan marah. Aku bukan anak raja yang penting. Yang penting calon jodohku itu ideal dengan aku." Nampak? Nah. Geukheun lé raja, "Bagaimanapun, Nak, engkau keturunan raja-raja. Pilihlah anak raja-raja supaya sekufu hidupmu." Nyan, bah, nyan keuh geupeugah keu undangan raja keu lapangan, sehingga bak saboh malam aneuk-aneuk muda lam nanggroe nyan dum beujimeukeumah lé. Na nyang meukeumah phon mugreb suboh u lam lheueh. Brat buet. Nyan, nyan. Teungoh beungoh trôn u lapangan, Nabi Ibrahim geubeudôh geujak dari Babilonia, keuneuk jak u nanggroe Syam. Trok keunan geukalon aneuk muda ramé that. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Eh, kutengok anda ramé-ramé, tari-tari, lagak-lagak, mau ke mana?" Phon-phon beungéh awaknyan, "Siapa kamu?" Nyang tanya kami, geupeugah keu, "Ana Ibrahim min Babilonia." Teukeujot awaknyan, berita hana terbakar. "Oh, kamu rupanya ya?" "Oh, ya, itu." Dudoe ikheun, "Ibrahim. Nyan, ban. Kami ke lapangan Tuan Putri hari ini memilih jodoh. Ibrahim, doakan saya ya." Meudoa keudroe. Nabi Ibrahim pih geukheun, "Oh, daripada tajak keudeh, gét tajak keunan ilée." Geujak Nabi Ibrahim. Tapi meuklaih geuduek keudroe geuhnyan. Nyan ban. Na sigoe ka na pengumuman. Peue pengumuman lé panitia? Tuan Putri memasuki lapangan. Barisan.